Thank you for the invitation to Professor Hickman. I am very honored to be here. I will read some extracts, some poems from Up Close, a book which is translated by Karen McPherson. I want to say some words about her. Poet and translator, Karen McPherson is a professor emerita of French at the University of Oregon, where she helped to launch the Oregon Center for Translation Studies. She would have loved to be here today, but she's in Japan. I will read first in English and after in French, so you can appreciate the translation. You know, I know that many people here are interested in translation. As you can see, my accent is very strong in English, but I will read slowly with poetic attention. I am from nowhere when the sky pulls back. From no forest, no city. Like a woman settled into the smallness of her womanhood, seeking her face through a shrouded window. There, in the memory of my death, the exact instant when breathing left me, I rocked soundlessly back and forth, surprised to find myself again intact in the willingness of the world, to be offering my name to the biting sun. For it is still light out, even though the day has ended, and I'm keeping watch by the flowers on the graves. I'm keeping watch over myself, serene among so many souls who could not endure. Je ne suis de nulle part quand le ciel rétrécit, d'aucune forêt, d'aucune ville, comme une femme assise dans sa petitesse de femme et qui cherche son visage à travers une fenêtre camouflée. Là, dans le souvenir de ma mort, de l'instant exact où la respiration m'a quitté, je me berce sans faire de bruit, surprise de me retrouver intacte dans la volonté du monde, d'offrir mon nom à la morsure du soleil. Car il fait jour encore, même si le jour a cessé, et je veille devant les bouquets des cimetières. Je me veille, tranquille, parmi tant d'autres âmes qui n'ont pas su résister. All around, too much drama. I've had to keep to myself far, far too much silence. As if by revealing human misery, I would risk being devoured, ripped wide open in the public square, voracious beasts snuffling through my entrails. And yet, writing begins with the shame of a sordid death, always one's own, as the left hand, at first hesitant, clutches at a throat, breaking away from its childhood body, from that opaque bluntness that envelops memory. Writing begins with a betrayal. Autour, trop de drames qu'il a fallu dérober, trop, tellement trop de silence. Comme si, à révéler la misère des humains, je risquais d'être abandonnée à la dévoration. Ventre ouvert sur la place publique, viscères que fouillent des bêtes voraces. Et pourtant, écrire commence par la honte d'une mort sordide, la sienne toujours, quand la main gauche, hésitante d'abord, se cramponne à une vérité,
quand elle se coupe de son corps d'enfance, du blanc opaque qui enveloppe la mémoire. Écrire commence par une trahison. And I become the child I never knew how to be, brazen, while insects keep buzzing in the cavern of my ear. Something of the world is entering me, and I no longer refuse it, a purity of sorrow. It bursts in, pushes me out of bed on those darkest nights when I have no idea of beauty, except for the surprise of movement, of feeling my vocal cords swell, of saying I am a broken voice within the murmuring, but a voice that is striving to give life to the stones where the fossils lie. Et l'on devient l'enfant qu'on n'a jamais su être, insolente devant les insectes qui bourdonnent dans la caverne de l'oreille. Quelque chose du monde entre en soi, qu'on ne refuse plus, une pureté de la douleur. Cela envahit, cela nous projette hors du lit, les nuits de grand noir où l'on ne suppose rien de la beauté, sinon la surprise de bouger, de sentir gonfler ses cordes vocales, de dire « Je suis une voix brisée dans la rumeur, mais une voix qui essaie de donner la vie aux pierres où reposent les fossiles. » Once again, I will believe that night can begin with a gesture, holding out one's hand to another outstretched hand, without a wedding ring in summer, during the insect's dance. I believe that night is night, the night of a pardon that is nearly joyous, nearly a face, the measure of forgetfulness we need in order to confuse joy and abandonment, prayer and fear. For I still sometimes say oui when I surrender to seduction, as if love were embedded in even the most hidden disappointments of our flesh. Encore une fois, je croirai que la nuit peut commencer par un geste, tendre la main vers une autre main qui s'offre, sans anneau à l'annulaire, l'été, pendant la danse des insectes. Je croirai que la nuit est la nuit, celle d'un pardon presque joyeux, presque visage, juste ce qu'il faut d'oubli pour confondre la joie et l'abandon, la prière et la peur. Il m'arrive encore de dire « nous » quand je succombe à la séduction, comme si l'amour était incrusté, même dans la déception la plus secrète de nos chairs. And the evening, and enter into the loosened air of the gardens, lamps illuminating the willows, and the lazy air settling on the rocks. Everything is sleeping, the children, the fairy tale birds, and their songs vaster than images. And I dream about love, so I can hold on to the summer between my legs. I say utopia, thinking liberty, that long sufferance, each time luring away the melancholy beneath hopeless words I nevertheless would like to believe in, right up to my eternal dust.
Et j'entre dans la chevelure défaite des jardins le soir, avec ses lampes illuminant les saules et la paresse de l'air contre la rocaille, puisque tout dort, les enfants, les oiseaux des contes et leurs chants plus vastes que les images. Et je songe à l'amour pour retenir l'été entre mes jambes. Je dis utopie en pensant liberté. Cette longue patience égarant chaque fois la mélancolie sous des mots sans espoir auxquels je voudrais croire pourtant jusque dans ma poussière éternelle. No doubt, from earliest childhood, they would have me forget that I'm mortal, no doubt. I only need to step back from time for the world to stop. And I settle in, dig down into the thought of books, illuminated with gold and sand, down where one can see behind the eyes, beyond fear and age-old failures. And there, I watch the rough words dancing, dancing until they find their poem. Poem, yes, each time I die, I survive. Sans doute m'a-t-on fait oublier dès l'enfance que je suis mortelle, sans doute. Il me suffit de prendre congé du temps pour que le monde s'arrête. Et je m'enracine dans la pensée des livres, enluminés d'or et de sable, là où l'on voit derrière les yeux, derrière la peur et les vieilles défaites. Et je regarde danser les mots rugueux qui finissent par trouver leur poème. Poème, oui, à chaque fois que je meurs, je survis. And the last one, in verse, whose title is Window. For a long time, you remade the world in haste, like a cardboard stage set that passers-by enjoyed tearing down each evening on their way home from work. Now you are happy just to go your way, settling on indestructible details, the angle of the light, autumn already imprinted on the leaves, that pole to which a small boat is moored in the old port. Your steps lead you there to pause, where the clash of waters begins. Maybe one day you will follow the river to the sea. Longtemps tu as refait le monde en hâte, comme un décor de carton que les passants s'amusaient à démolir le soir en revenant du travail. Tu te contentes maintenant de poursuivre ta marche en t'arrêtant à des détails indestructibles. L'angle de la lumière, l'automne déjà imprimé sur les feuillages, ce pieu qui retient une barque dans le vieux port. Tes pas t'arrêtent là où commence le combat des eaux. Un jour peut-être tu suivras le fleuve jusqu'à la mer. Thank you very much.